Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн ахсынньы онус күнэ эһиги эйгэ үөрэх биэриини көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта мин ыытааччы Анна Васильева буолуоҕум. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит тиэмэтэ ийэ тыл, төрөппүт уонна оҕо. Быйыл Майаҕа сүүрбэһис республикатааҕы педагогтар дьаарбаҥкаларыгар улахан түһүлгэлэртэн биирдэстэрэ ийэ тыл, оҕо, төрөппүт, иитээччи, учуутал, Түһүлгэ үлэлээн 215 педагогу, төрөппүтү, оҕолору, уопсастыбанньыктары муспута. Оскуола, уһуйаан төрөппүттэр кэмитиэттэрин, оҕолор түмсүүлэрин кытары сахалыы саҥарар сатабылы сайыннарар ийэ тыл төрөппүт уонна оҕо күрэскэ кыттан барыта холбоон 15 улуустан сүүстэн тахса үлэ киирбитэ. Бүгүн бу күрэс кыттыылаахтарын, кыайыылаахтарын уонна тэрийээччилэрин кытта кэпсэтиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Бастакы түһүмэҕим ыалдьыттара Никитина Вильяна Николаевна күрэс сүрүн тэрийээччитэ, Ийэ тыл кэскилэ республикатааҕы хамсааһын салайааччыта, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын үөрэтэр институт билимҥэ үлэһитэ. Постников Афанасий Васильевич күрэс сүрүн бириистэри үбүлээбит Барҕарыы национальнай пуонда дириэктэрэ, норуот депутата. Уонна Василий Сметанин, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтун нууччалыы-сахалыы тылбаас салаатын төрдүс курсун устудьуона буолар. Василий бүгүн биһиэхэ бу түһүмэх түмүгэр күрэс биллэриэҕэ сахалыы төһө билэҕин диэн. Онон көрөөччүлэр күөх экрантан ыраатыман биһигинниин бииргэ буолун. Кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Уонна бу дьэ ийэ тыл оҕо төрөппүт иитээччи учуутал, ийэ тыл төрөппүт уонна оҕо диэн улахан түһүлгэлэр тустарынан кэпсэтиэҕин. Билиан баһаалыста. Биһиги бу үөрэх министерстве өйөбүлүнэн уонна барҕарыы пуонда өйөбүлүнэн икки сыл педагогтар дьаарбаҥкаларыгар инник түһүлгэ тэрийэбит сөп. Уонна буоллаҕына сыл аайы күрэс ыытабыт. Бу төрөппүттэр түмсүүлэрин күрэстэрэ диэн. Ол эбэтэр холобура биһиги билигин бары билэбит дии оҕолор сахалыы саҥарар таһымнара олус мөлтөөн саҥараллара сахалыы саҥараллара аҕыйаан турар сөп. Холобура чинчийии да көрдөрүнэн көрдөрөрүнэн быһа холоон түөрт бырыһыан саха эйгэлээх сирдэргэ түөрт эрэ бырыһыан оҕо сахалыы толору саҥарар кыахтаах. Ити олус хомолтолоох. Бу маннык түбэлтэҕэ биһиги хайдах гыныахтаахпытый, тугу оҥордохпутуна тупсарар кыахтаахпытый диэн толкуйтан бу биллэн турар төрөппүттэн саҕаланыахтаах. Төрөппүт манна кыһаллар буоллаҕына, оҕо бу оҕом төрөөбүт тылынан саҥата сайыннаҕына киниэхэ олоҕор ордук диэн өйдөөн оннук сыһыаннастаҕына биирдэ уларыйыы барар кыахтаах. Ити бастатан туран. Ол гынан баран, холобура, бу аҥардас төрөппүккэр эмиэ ыйаан кэбиспэккэ, бу манна бу үөрэх тэрилтэлэрэ, оскуолалар, уһуйааннар тэҥҥэ үлэлэстэхпитинэ эрэ кыайар кыахтаахпыт сөп. Аҥардас дьиэ кэргэн кыайбат, аҥардас үөрэх тэрилтэтэ эмиэ кыайбат. Холобура, оҕону оскуолаҕа киллэрэн баран, ээ, мин оҕолорбун манна хахылыы хаҥарда үөрэтиэхтээхтэр, учууталлар хамнастаахтар дьүүлэлээтиннэр ээ диир төрөппүттэр баар буолааччылар. Сөп бу оннук сыһыаҥҥа биһиги кыайан бу ситэри билиҥҥи түгэн түбэлтэҕэ холобура бу оҕолорбут сахалыы саҥарбат кэмнэригэр аҥардас оскуоланан кыайбаккын. Ол иһин буоллаҕына төрөппүт ханна мустарый? Биллэн турар уһуйааҥҥа уонна оскуолаҕа. Төрөппүт хайдах да гыммытын иһин кини оҕото сайдарын туһугар интэриэстээх. Ол иһин ол туһугар бу биһиги тугу эрэ оҥоруохтаахпыт, тугу эрэ гыныахтаахпыт, үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Оннук үлэлии сылдьар төрөппүт кэмитиэттэрэ бааллар. Ол дьэ күрэстэр, ол кэмитиэттэр, ол төрөппүттэр сүбэлэрин бу күрэстэрин ыытаммыт холобура былырыын икки сыл кыттыбыппыт диэтим дии. Былырыын күрэс ыыппыппытыгар баара-суоҕа сүрбалта үлэ киирбитэ. Онтон буоллаҕына быйыл хайыы-үйэ сүүстэн тахса үлэ киирбитин биһиги тоҕо дьүүллүүр сүбэ бу 96 үлэни эрэ кыайан көрбүт икки күҥҥэ сөп. Ол түмүгүнэн дьэ бу кыайыылаахтар бүгүн кэлиэх кэллилэр дьи. Онно буоллаҕына ол иһин дьэ наһаа элбэх кырдьык үлэ барар эбит диэн онно көстөн кэлэр. Билигин үлэ бөҕөтө кырдьык бу үөрэх да үөрэх тэрилтэлэрин да өттүлэриттэн, уопсастыбаннас өттүттэн бу саха тылын туһугар элбэх үлэ барар. Ыалдьааччы элбиир. Ыалдьааччы элбэх. Элбии турар. Аха. Ону биһи көрө сылдьабыт. Дьэ ол курдук дьэ бу 96 наһаа элбэх үлэттэн олох чаҕылхайдары талан ыллахпытчы. Дьэ ону көрөн бу бу дьон холобурун тарҕатыахтаахпыт уонна атын төрөппүттэр бу атын оскуолалар бу маннык оҥоруохха сөп эбит диэн холобура өйдөөн үлэлээтэхтэринэ бүгүҥҥү биэриибит соруга олус холобура соругун ситиһиэ этэ диэн. Түмүктээх буолуо этэ. Түмүктээх буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпын. Сөп. Афанасий Васильевичтан ыйытыахха бу күрэскэ эн туох курдук буоллаҕын дии бу пуонда үбүлээһинин бу бирииһин туох биристэри ыллыларый? Ото туох диэн этиэххэ бу бу Барҕарыы национальнай фондата эһиил тэриллибитэ тут биэс сыла буолуоҕа. Бары өйдүүрбүт курдук бу биһи бастакы аан дархаммыт Михаил Ефимович Николаев тэрийбит фондата буолар. Ону бу 23 сыллаахха биһиги билиҥҥи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич тылы харыстааһыҥҥа төрүт тылы харыстааһыҥҥа, харааннааһыҥҥа уонна сайыннарыыга диэн хайысхатын чопчулаан биэрбитинэн сибээстээн билигин биһи бу общественнай тэрилтэлэри кытта, наука тэрилтэлэрин кытта бары бу төрөөбүт тылы харыстааһыҥҥа үлэлэһэ сылдьабыт. Онтон бу төрөппүт комитеттэрин кытта үлэҕэ бу педагогическай ярмаркаҕа кыттааһыммыт диэн биһи холобура үлэбит биир хайысхата буолар. Бу биһи общественнай тэрилтэлэри бу ийэ тыл, ийэ тыл кэскилэ, күн оҕолорун кытта үлэлэрбитигэр общественнай тэрилтэлэр буоллаҕа дии. Кинилэр олохторугар үлэлэригэр күүс-көмө буоларга биһиги үлэлэһэбит уонна олорго холобура чопчулаан бу уопсайынан тыл политикатын Саха сиригэр ыытарбытыгар онно тирэҕирэр национальнай фонда буолар. Ол иһин биһиги бу педагогическай ярмаркаҕа сылдьан бу төрөппүттэр комитеттарын үлэлэрин сыаналаан бэйэбит эмиэ кыттыыны ылбыппыт, кыттыыны ылбытым. Ону көрдөххө олус үчүгэй бу төрөппүттэр уһуктан эрэллэрэ көстөр. Бу именно оҕобутун бэйэбит тылбытынан ииттэхпитинэ, бу хахалыы эрэ буолбатах, уопсайынан бу туохтарга. Ол иһин биһиги манна өссө чопчулаан тураммыт кинилэри кытта өссө үлэлэһиэхпитин наада. Бу кинилэр үлэлээбит үлэлэрин республика үрдүнэн барытынан тарҕатарга, кинилэр бу опыттарын тарҕатарга билигин үлэлэһиэхтээхпит диэммит кэпсэтэн олоробут. Сөп, ону отон түһүлгэ бөҕөтө тэриллэр сыл ахсын ону хаамай үгэс буолбут тэрээһиннэргэ ханыктары ататылы этигитий? Холобура, биһиги өссө маны таһынан төрөппүт сугулаана диэн, били төрөөбүт тыл туох декадата диэн баар дии. Ол кэмигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи төрөппүт сугулаана диэн тэрийэбит, онно эмиэ барҕарыы көмөлөһөөччү. Онно холобура, биһиги сорукпут диэн эмиэ төрөппүттэр бу бэйэлэрин холобурдарын тарҕатар сыаллаах төрөппүт кэмитиэттэрин мунньабыт. Онтон бу туохпутугар буоллаҕына күрэспитигэр бирииспит харчыннан, ол эбэтэр Холобура, төрүппүт кэмитиэтэ бу харчыннан ылан, били салгыы тугу эрэ үлэтигэр туһанар буоллаҕа дии биллэн турар. Уонна буоллаҕына, холобура, мин үөрэ истэбин бу кыайбыт эбэтэр кыайан баран тугу эрэ биһирэбили ылбыт түмсүүлэр холобура кэнники миэхэ этэллэр ой эһиги күрэскитигэр кыттаммын биһи кынаттанан өссө бии оннук гынныбыт өссө бии оннук маннык оҥордубут игин диэтэхтэринэ киһи үөрэр холобура холобура ол былырыын бастакы ыытарбытыгар ол хүрбэтүөт эрэ үлэ онтон кыттааччыта сүүсчэ киһи кыттыбыт эбит буоллаҕына бу иккис сылбытыгар хайыы үйэ сүүстэн тахса үлэ дьигинэн оннук өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн педагогтар дьигинэн үлэлии ахан сылдьаллар төрөппүт кэмитиэттэрэ эмиэ үлэлииллэр эрээри били ол бу бир харчыннан бириис ыллахтарына аны буллаҕына били учууталлар иитээччилэр оскуолалар төрөппүттэр кэмитиэттэр маннык биһирэбил көннөрү туох да буолун хайҕал урук да буолун ылалларын сөбүлүүллэр дии оннук ылан баран били халгы кынаттанан үлэлии үлэлииллэрэ эмиэ үксүүр эбит Үксүн ханнык хайысханы талаллар эбитий бу үлэлэргэ көрдөххүтүнэ? Биллэн туран, биһиэнэ сахалыы саҥаны сайыннарар үлэ диэн буоллаҕа дии. Ону элбэхтик олоҥхоннон оҕо саҥатын сайыннара сайыннарарга үлэлииллэр. Онно били анаан бу холобура балаҕаннары да оҥорбут буолаллар. Туох эрэ чэ араас били ньымалары чэ оҥорон таһаараллар буоллаҕа дии. Уонна холобура былырыын ол кыайбыт уһуйаан Аммаҕа Хатыҥчааны диэн уһуйаан холобура биһи бирииспитин бастакы миэстэни ылан баран иккис миэстэ аха иккис миэстэни ылан баран холобура бэйэтигэр ол харчынан балаҕан оҥорбут этэ. Онно били эйгэни тэрийэллэр. Оонньуунан, оонньуу нөҥүө бу. Оонньуу нөҥүө эйгэни. Бу осынан оҕо сайдар, сахалыы саҥата сайдар эйгэтин тэрийэллэр. Олус үчүгэй. Аха. Василийга киириэххэ Василий бэйэҥ күрэскин биллэрэн кэбис. Пожалуйста. Сөп. Үтүө күнүнэн булуохтун, күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо. То мин бу бэйэм Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр үнүстүүккэ нууччалыы сахалыы тылбаас төрдүс курун устудьуона буолабын, ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьабын. Онтон күрэспин билиһиннэриэм дии. Бу тон билигин ото термин үгүс туттуллар дии терминнэр. Онон дьэ терминнэри дьэ биһиги төһө били сөпкө били сахалыы тылбааһын булабытый диэн билигин тургутук курдук оттон бу биэрии устата көрөөччүлэргэ анаан туох оонньотуохпут. Манна экраҥҥа тахсыа дии. Экраҥҥа тахсыаҕа уонна дьэ бу манна буоллаҕына көрөөччүлэр эһиги бу терминнэр сөптөөх тылбаастарын булуоххутун наада манна таблица курдук тахсыаҕа биири устата бу экраҥҥа таҕыста көрө олоробут бу тыллар тылбаастара Бу нууччалыы тыла баар, ити хаҥас өттүгэр уонна сахалыы тыллара бааллар. Хэп, ону били тылбаастарын булуохтаахтар. Холобура, переулок диэн туох диэн буоларый диэн. Бу термин хамыйыһатынан бу бигэргэтэр терминнэр буолаллар. Онон дьэ бу маны көрөөччүлэрбит өттө холонон көрүҥ. Көрөөччүлэр, күндү көрөөччүлэр, көрүн, экраны уонна дьэ бу бөрүбүөтүн тылбааһын булун. Тылбааһын. Тылбааһын Сахалыы тылбааһын булун. Ким элбэх тылбааһы булбут, дьэ Василийтан бириис тутуоҕа. Бу Бирииспит буоллаҕына то бу ити биэс тылдьыт. Тылдьыт. Ити саҥа тахсыбыт тылдьыттар буолаллар. Онон ити бу тылдьыттары биһиги кыйылаах көрөөччүбүтүгэр бэлэх уунуохпут. Олус үчүгэй. Биири бүтүүтэ эппиэттэрин айыахпыт биллэриэхпит. Василий, бу идэни бэйэн бу үөрэҕи хайдах талбыккыный бу саха тылыгар барар эбиппин диэн. Аха, то мин оҕордахпыттан опсайынан саха тылын сөбүлүүбүн, саха тылынан хаҥарабын, ол иһин отто били бэйэм это бу көдөрө иһитинэрэ эйгэҕэ үлэлиэхпин баҕарабын, ол иһин оттон көдөрө иһитинэрэ эйгэҕэ үлэлиэм диэмин отто бу тылбаас салаатыгар үөрэнэ сылдьабын. Биһиги оттон идэлээх тылбаасчыттары бэлэмнээн таһаарабыт, биһиги хаапыдыра. Уонна отто бу саха тылын эмиэ сөпкө хаҥарыы тугун эмиэ үөрэтэбит. Олус үчүгэй. Биһиги түһүлгэбитигэр төннүөҕүн ийэ тыл оҕо төрөппүт иитээччи учуутал. Дьэ бу төрөппүттэртэн ордук болҕомто хаһыс саастаах оҕолорго сытар эбит холобура кинилэр үлэлэригэр? Биллэн турар, бастаан уһуйааҥҥа улахан болҕомто барыахтаах буоллаҕа дии. Уһуйаан саҕаттан. Аха, уһуйаан саҕаттан. Оттон уһуйаан уопсайынан оҕо төрөөн баран үрдү дьиэ кэргэҥҥэ улаатар буолла уһуйааҥҥа тиийэ илигинэ бу манна төрөөн баран буолуо да өссө бу ийэ иһигэр сылдьан кини хатаан бэйэтин бу ийэтин саҥатын истэр. Ол ийэтин саҥатын истэр кэмигэр кини онно бу сахалыы дорҕооннору истэр сатабыла онно сайдар. Онтон дьэ төрөөбүтүн кэннэ бу ийэ биһи кырыатынан уонна буллаҕына халгы кэпсэтииннэн биһиэхэ кэпсэтиин ааҕыйаата. Биллэн турар, сүрүннээн буоллаҕына холобура бу социальнай ситимнэр уонна интернет ситим буруйдаах курдук этэллэр. Холобура хахалыы хаҥарар хаҥа мөлтөөбүтүгэр ол гынан баран бу төрөппүт үлэлиир буоллаҕына сөп оҕотун кытта дьиҥэр икки тылы толору наһаа үчүгэйдик баһылыыр кыахтаах буоллаҕа дии. Онтон былаана уһуйааҥҥа дьэ кэлэн баран атын оҕолору кытта алтыһар, онно буоллаҕына нууччалыы хаҥарбыт оҕолор баар буоллахтарына, били онно эйгэтэ атын буолан хааллаҕына, кини онно нууччалыы хаҥаран бараары гыннаҕына, онно үлэ барыахтаах. Ол иһин бу манна төрөппүт төрөппүтү кытта өйдөтөр үлэ ыыттаҕына, төрөппүт ордук өйдүүр хөп. Иитээччи этэрин хороҕор, учуутал этэрин били ту буолуохтаан курдук ылынар уонна баҕар болҕойумуон хөп. Онтон манна төрөппүт кэмитиэттэригэр наһаа көхтөөх төрөппүттэр мусталлар. Бу тугу эрэ туһаны оҥордорбун диэн санаалаах төрөппүттэр мусталлар. Ол иһин буоллаҕына кинилэри үтүктүү, аны биһиэхэ үтүктүү наһаа баар. Олор бэйэ-бэйэни үтүктүһэн, бу кырдьык даҕаны маннык бу оҥоруохпун сөп эбит диэн өйдөөтөхтөрүнэ, ол иһин төрөппүт төрөппүтү өйдөтөр үлэни ыытан, төрөппүт төрөппүткүт төрөппүккэ холобура бэйэтин ньыматын холобура кини наһаа үчүгэйдик хахалыы иитэ сылдьар була хайдах оҕотун хахалыы аҥарарын бу кэпсээн тарҕатан оннук барыахтаах сөп онтон холобура биһиэхэ бырайыактарга ити үксүн буоллаҕына туох маннык биир кэлим гынан наһаа элбэх тэрээһини биир кэлим оҥорон тэрийэр ити туохтар кыайаллар бырайыактар кыайаллар онуттан өссө түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын быйыл эмиэ ыытыахпыт күрэспитин төрөппүт кэмитиэттэр кыттыҥ бу оскуолалар төрөппүттэри көҕүлээҥ маннык үлэҕэ оччоҕуна төрөппүт кыттыстаҕына олох атын таһым буола түһэр. Тоҕо диэтэххинэ учуутал хим биир үөрэтэрин үөрэтэр, үлэлиирин үлэлиир, ону бэйэтэ да үлэтэ элбэх биллэн турар. Онтон төрөппүт кыттыстаҕына олох били таһыма улаатар, маннык дьайар күүһүм улаатар. Оннук буоллаҕа дии. Оҕо уонна төрөппүт олох биир ситимнээхтэр чугас буоллахтара дии. Учууталлааҕар холобура. Төрөппүт төрөппүт биллэн турар били оҕотугар холобур буолар була дии. Дьиҥэр баара оҕону иитэр наадата суох диэн баар һэ. Төрөппүт төрөппүтү иитиэхтээххин диэн. Ол иһин бу хайысханы сиэттэриммит биһиги маннык бу күрэһи ыытабыт. Онтон бу иккис сылын тэриллэр буоллаҕа дии. Иккис сылын тэрилиннэ, аны билин үһүс сылбытын эмиэ эһиил хайын эмиэ бараммыт тэрийэхпит. Педагогтар дьаҥкыбыраккаларыгар онно өссө кэҥэтэр анаалаахпыт дии. Афанасий Васильевич туох этиилээххиний? Онно бу Тух сен билигин бу кэмҥэ Ульяна этэн төрөппүттэр дьиэ хамсан уһуктан үчүгэй ити ылсан эрэллэр. Оны ити оскуола иһигэр бу уһуйаан иһигэр системалаахтык тэрээһиннэри ыытар буоланнар кинилэр холобура бу туохтара түмүктэрэ быдан ордук буолан тахсан иһэр. Онон холобура бу билигин кэлэр ыалдьыттар кэпсиэхтэрэ бэйэлэрин үлэлэрин тустарынан ону үчүгэйдик көрөн, сиһилээ, сиһилии кэпсэтэн билигин ото социальнай ситиминэн бу хас биирдии туох тэрилтэ, общественнай тэрилтэлэр бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөллөр. Ол онно үчүгэйдик хасыһан хас биирдии төрөппүт республика үрдүнэн өссө таһымнаахтык таһымын үрдэтэргэ үлэлиэхтэрин наада. Государство өттүттэн өйөбүл бара турар. Холобура, билим өттүттэн, наука өттүттэн бу методиканы тыл киинэ тэрилиннэ Федосия Васильевна Габысовала бары бииргэ түмсэммит үлэлиибит. Онтон буоллаҕына бу төрөппүттэри кытта үлэлээһиҥҥэ уонна общественный тэрилтэлэри кытта үлэлээһиҥҥэ итиннэ үчүгэйдик күүскэ болҕомтобутун ууран үлэлээтэхпитинэ биһиги сахабыт тыла, сахабыт норуота кэскиллээх буолуо диэн. То этэххинэ, сахалыы тыл хаһан баҕарар иһин биир иһиллэ туруон наада, эйгэ тэриллэ туруон наада, дорҕооммут сүппэккэ дуораһыйа туруон наада. Оннук. Ото бу ийэ тыл кэскилэ республикатааҕы хамсааһын буолла. Хаһан тэриллибиккитий? 2019 сыллаах 2018 сыллаах били хаҥа сокуон ылыллыбыта дии. Бу төрөппүт бэйэтэ талан төрөөбүт тылынан үөрэтэр үөрэнэрин төрөппүт талар диэн эп. Дьэ бу талыы буолбутугар манна төрөппүтү кытта үлэ ирдэнэрэ көстөн кэлбитэ. Ол иһин буоллаҕына 2016-тан саҕалаан мунньахтаан 2019 сылга тохсунньуга тэриллибитэ. Ол кэннэ буоллаҕына биһиги төрөппүттэргэ бу мунньахтарга бараммыт улуустарга да буоллун, бу Дьокуускай куоракка да буоллун кэрийэ сылдьан төрөппүккэ өйдөтүү үлэтин ыытар этибит сөп. Онтон буоллаҕына уонна дьэ аргыый аҕай ситим тэрийэн барбыппыт. Билигин холобура ситимнээхпит улахан, ону буллаҕына били социальнай ситиминэн эмиэ онно билсэбит, кэпсэтэбит, опыт тарҕатаһабыт, холобура дии. Уонна холобура ол улуустары кытта оннук үлэлэһэбит сөп. Онтон буоллаҕына дьаҥ кэмигэр хата туһанан диэбиккэ дылы били аны илэ барарбыт ирдэмэ курдук буолан хаалбыта. Онон буоллаҕына ол саҕана били видео сибээһинэн диэн булар да видео сибээһинэн эмиэ үөрэхтэри тэрийэр этибит төрөппүттэргэ. Холобура сыл аҥарын быһа биирдэ тэрийбиппит. Онтон кэнники билигин ити мунньахтары ыытабыт уонна икки улахан тэрээһиннээхпит ити педагогтар дьаарбаҥкаларыгар күрэс уонна төрөппүттэр сугулааннара диэн. Икки улахан. Тэрээһини сылахсыныытар буоллахпыт. Төрөппүт сыһыаныгар холобура бу кэнники кэмнэргэ сыһыаннар олох уларыйбытын холобура быйыл кэлэн көрдүгүт туу эбэтэр дьэ бу хас эрэ сыл буолла дуу? Быйыл хаҥа көрдүбүт. Быйыл. Ити ити уопсайынан дьаҥ кэмигэр олох оҕолор наһаа интернет ситимҥэ убулам убалам убуламмыттар эбит сөп убанан хаалбыттар аха инньэ гынан буоллаҕына ити сүрүннээн 11 холобура чинчиилэр көрдөрөллөрүнэн 11 12 13 саастаах оҕолорбут аһары нууччалыы хаҥарар буолбуттар сөп онтон буоллаҕына билигин бу уһуйаан саастаах оҕолорго сахалыы ордук саҥарар буолбуттар диэн бу уһуйаан иитээччилэрэ уонна буоллаҕына салайааччылара этэллэр. Бу төрөппүттэр быдан өйдүүр буолбуттар, ол иһин оҕолор сахалыы саҥарар оҕолор элбээбиттэр диэн. Ону холобура бу биһиги күрэспитигэр да элбэх туох бырайыак хайаапка кэлэринэн көрдөххө ол эмиэ көстөн кэлэр. Ол үөрдэр. Оннук. Ити хас эрэ сыллар ити хамсык кэмин оҕолор куоттаран кэбиспит курдукпут. Анаабытыгар биһи төрөппүттэр. Билигин холобура итини туһанан ылан билигин ыытан кээспэккэ барытын сөпкө чопчулаан тутан ыламмыт тарҕатаммыт ону туһаныахпытын наада. Ол иһин холобура бу маннык кэпсэтиилэргэ төрөппүттэргэ хас биирдии киһиэхэ тиийэн наада. Бу бэйэбит ииппэтэхпитинэ ким даҕаны иитэн таһаарар кыаҕа суох. Ол иһин бары оннукка түмсүөхпүтүн наада. Күндү ыалдьыттарым, бүгүн кэлэҥҥит бэйэҕит санааҕытын, бэйэҕит түһүлгэлэргитин, тэрээһиннэргитин кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Хамсааһыннаргыт, тэрээһиннэргит кэҥии турдуннар, далааһыннаах буоллуннар уонна махталлаах буоллуннар. Василий бүтэһик түһүмэххэ кинигэлэри кыайыылаах тиксэриэҕэ. Онон эфири кэтээр, көрөр. Биһиги тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон иккис түһүмэххэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит ийэ тыл, оҕо, төрөппүт, иитээччи, учуутал тиэмэҕэ кэпсэтэ олоробут. Бүгүн иккис түһүмэҕим ыалдьыттара Саргылана Анатольевна Сотникова, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү орто оскуолатын педагог-библиотекара, үһүс үрдэли ылбыт Ийэбиниин сахалыы ааҕабын бырайыак тэрийээччитэ. Терехова Антонина Петровна иккис үрдэли ылбыт төрөөбүт тыл түөлбэтэ сэттэ эйгэ бырайыакка үлэлэспит Кэбээйи орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарым. Уонна бу буолан ааспыт улахан түһүлгэҕэ ханнык бырайыактарынан кыттыбыккытый, хас сыл үлэлэспиккитий, баһаалыста. Саргылана Анатольевтан саҕалыаҕын. Үтүө күнүнэн. Былырыын кулун тутар бастакы күнүттэн үрбэ биир күнүгэр диэри Мэҥэ Хаҥалас улууһун бары нэһилиэктэригэр саха тылы өйүүр сыаллаах Мин ийэбиниин ааҕабын диэн проект үлэлээбитэ. Проект көҕүлээччитинэн улуустааҕы үөрэх салалтатын главнай специалиһэ Дмитриева Татьяна Михайловна салалтатынан бары педагог-библиотекардар түмсэммит үлэбитин хаалаабыппыт. Марафон идеята төрөөбүт тылы харыстыыр өйдөбүлү киэн эйгэҕэ төрөппүккэ тиэрдии буолар. Онтон сүрүн сыала буоллаҕына дьиэҕэ, уокка ийэ тыл эйгэтин тэнитии. Икки Төһө элбэх киһи кытыннай? Ото китиһинчэ сүрбэ үс сыл ахсынньы ыйга хаҕаламмыта. Тэрийэр хамыһыйаҕа ийэ тыл, дьиэ ыал эйгэтэ, общественнай түмсүүлэр, учууталлар, театр режиссера, общественник, блогер уонна улуустааҕы үөрэх салалтатын исписэлииһэ киирбиттэрэ. Сүрүн көҕүлээччи улуустааҕы үөрэх салалтата балаһыанньа оҥорбута уонна 96 тыһыынча холкуобайдаах смета оҥорон бюджекка киллэрбитэ. Онон тэрээһин логотиба, хас биирдии оҕо значок, хас биирдии оҕо халандаар оҥоһуллубута. Уонна саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа уонна айар кинигэ кыһатыгар хайаапкалар барбыттара. Сөп. 2000 хүрбэ үс хүрбэ түөрт үөрэх дьылыгар бастакы төрдүс кылааска 2848 оҕо үөрмүтэ. Онтон 600 оҕо бу марафоҥҥа кыттабыт диэннэр регистрация ааспыттара. Кылаас барыта кыттар диэн сорук турбатаҕа эрээри, бэйэ баҕанан баҕа өттүнэн 19 алын кылаас учууталлара кылааһын оҕолорун барыларын кытыннарбыттара. Бу туоһулуур бу учууталлар күн аайы сахалыы саҥарыыны ситимнээхтик үлэлэһэллэрэ. Холобур, Төҥөлү орто оскуолатыгар иккис А, үһүс А кылаас үөрэнээччилэрэ 100% кыттыбыттара, уонна 100% түмүктээбиттэрэ. Марафон хардыытын кэпсиир буоллахха, олунньу ый 15 күнүгэр Тэтим радио быһа эфиригэр тэрийээччи уонна кыттааччы ийэ кэлэн марафон туһунан кэпсээбиттэрэ. Онтон кулун тутар бастакы күнүгэр буллаҕына общественник блогер Масаха Мэхээс куйаар ситимигэр ыҥырыы ыыппыта. Уонна ол күн туох баар улуус оскуолаларыгар линейка буолбута. Онно оҕолорго хордахтаах халандаар, кинигэ рекомендательнай испииһэгэ туттарыллыбыта. Бу оҕолор хайдах аахтыларый? Оны бу устан ыыталлар дуу сордоҕунан? Туох туохтааҕый? Ирдэбиллээҕий? Ирдэбил онно бу айымньылар таларга эмиэ. Айымньыны буллаҕына чопчу бу испииһэктэн ылан ааҕыы диэн буолбатаҕа. Ханнык баҕарар хахылы кинигэни дьиэлэригэр баалларыны ылан ааҕыахтарын сөп этэ. Үс нэдиэлэ устата кинилэр буллаҕына киэһэ аайы ийэлэрин кытта аахпыттара уонна үс улахан сорудаҕы толорбуттара. Онно буллаҕына кулун тутар биэс чыһылатааҕы сонуннарга хара уонна тыыллыма оскуолалара көстүбүттэрэ. Бу марафон туһунан кэпсээбиттэрэ. Аха, кураторынан буллаана биһиги педагог библиотекардар буолбуппут. Биһи буллаана оҕолорго сүбэ-ама биэрэн, көҕүлээн, нэдиэлэ аайы марафон хаамыытын куйаар ситимигэр сырдатан испиппит. Уонна биир улахан үлэбитинэн буолбута, онтон үлэнэн буолбута диэххэ наада. Саха тылын быһаарылаах тылдьытын, улахан тылдьытынан үлэ. Бу тылдьыт ото 15 томнаах ыал аайы суох буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына ону биһи сигэ оҥорон бараммыт халандаарга туруорбуппут. Ону ийэ, оҕо билбэт тыллар элбэх буллаҕа дии сахалыы. Ону ол сигэнэн киирэннэр төлөпүөн нөҥүө билбэт тылларын ааҕалар оннор да билбэт тылларын араазы тутатына быһаарытын билбиттэрэ. Аны буоллаҕына сахалыы шрифт эмиэ телефоҥҥа барыларыгар суох эбит. Ону эмиэ тархатыы өтөн үлэтэйин барбыта биһиэхэ, онон эмиэ элбэх оҕолорго, төрөппүттэргэ сахалыы шрифт киирбитэ. Бу тэрийэр хамыһыйаҕа кимнээх баалларай, кимнээх үлэлээтилэр бу интэриэһинэй баҕайы түһүмэхтэри толкуйдаабыккыт уонна хайдах сыаналаабыккытый? Ото тэрийэр хамыһыйаҕа ити эппитим курдук театр режиссера, учууталлар, общественник блогер, эти общественный түмсүүлэр иин киирбиттэрэ. Улууспут үөрэхтээһинин главный специалиһин киирэн кинилэр сыаналаабыттара. Уопсайа буллаҕына, уопсай туох диэхпиний? Хайдах сыанабылы биэрбиккитий? Хүрбэт биир күн устата оҕо ийэтинин киэһэ аайы сорудах толорор уустук. Оҕоҕо даҕаны, аныгы төрөппүккэ даҕаны. Онон буллаҕына 61 оҕо туораабыта. 539 оҕо түмүктээбитэ бу марафону. Онтон кулун тутар хүрбэ биир күнүгэр бу марафон түмүктэммитэ. Хас биирдии кыттыбыт ыалга махтал хурук, хас биирдии оҕоҕо значок, директор линейкаҕа үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарбыта. Онтон түмүктүүр, түмүктүүр улахан тэрээһин буолла кулун тутар хүрбэһэттэ күнүгэр Майаҕа Ходулов аатынан театрга буолбута. Онно буллаҕына уопсайа улуустан та улуус үрдүнэн да 30 кыайыылаах оҕоҕо анал номинация уонна айар кинигэ кыһатыттан бэлэх туттарыллыбыта. Ону таһынан туох бар кыттыбыт оҕолорго барыларыгар эмиэ номинация уонна кинигэ бэлэҕэ туттарыллыбыта. Олус үчүгэй. Отон Антонина Петровна киирэх. Антонина Петровна бу түһүлгэҕэ Хэттэ эйгэ төрөөбүт тыл түөлбэтэ диинин кыттыбыккын үлэн уратыта туох интэриэһинэйий кэрэхсэбиллэр. Биһиги Егор Егорович Эверстов аатынан Кэбээйэр оскуолатын саха тылын учууталлар методическай холбоһуга сэттэ эйгэ төрөөбүт түөлбэтэ бырайыгы оҥорбуппут. Ону Тааттаҕа эдэр коллегабыт Мария Егоровна Павлова көмүскээбитэ. Мин буолаабы билигин бэрт кылгастык билиһиннэрэр буоллахпына, биһиги бу бырайыакка сүрүннээн оҕо ийэ тыла кыаҕынан сайдарыгар, киһилии киэптээх, сахалыы саҥнаах буолан иитиллэн тахарыгар оҕо, төрөппүт, учуутал, социум бииргэ үлэлииллэрин маннык түмэн оҥоро сатаабыппыт. Сэттэ эйгэни диэн тоҕо ыллыгыт диэтэххэ, сахаҕа үс сэттэ тоҕус ытык сыыппара буолар. Сэттэ эйгэ диэн бу сэттэ өттүттэн ол аата биһи тус-туспа анал бырайыактар бааллар, олор көмөлөрүнэн биһи оҕо бэйэтин санаатын аһаҕастык симиттибэккэ, толлубакка саҥара-иҥэрэ үөрэнэр. Билигин кистэл буолбатах, үгүс улууска, оскуолаҕа оҕолорбут нууччалыы саҥараллар. Онон ол онно төрөппүт көмөтө өйөбүлэ суох. Атын социум көмөтө өйөбүлэ суох бу хардыы хамнаабат диэммит ити тугулбуппут. Онон бас, бу сэттэ эйгэбит бастакы эйгэтэ сэргэх сэрэдэ диэн. Бу сэргэх сэрэдэ сүрүннээччилэрэ мин коллегаларым Егорова Марина Ивановна, Павла Мария Егоровна буолаллар. Кинилэр сүрүннээннэр кылаас сүбэлэрин түмэннэр, төрөппүттэр түмэннэр бу былырын хаҕаламмыта. Среда аайы биһиги учууталлыын оҕолуун бары сахалыы таннан кэлэбит. Остолбуойбутугар сахалыы ас астанар. Итиэннэ төрөппүттэр кэлэннэр сүрүннээн орто уонна алын сүһүөх кылаастарга араас күрэхтэри ыыталлар, квест оонньуулары. Онтон оҕолор оскуолабытыгар түмэл аһыллыбыта, оскуола музейа. Ол Марина Ивановна Егоровна халайыытынан промо-акция ыыталлар, холобур, өс хоһоонун ситэр, Тимофей Сметанин айымньыларын ситэрэн биэр. Ити курдук элбэх араас хайысхалаах үлэни ыытаннар бу сэргэх сэрэдэ ааттыын даҕаны сэргэхтик ыытыллар. Иккис эйгэбит хоһоон хоспоҕо диэн. Бары билэҕит, биһиги биир дойдулаахпыт буойун суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин биилин, даадар, тулаанап курдук дьоҥҥо иитиллэн хоһоон хоспоҕо диэн ааттаммытын. Бу хоһоон хоспоҕо эйгэни химия учуутала Заровняева Вера Николаевна, төрөппүт Оконешникова Светлана Васильевна көҕүлээн сүрүннээн ыыталлар. Манна оҕолор үс үстэ ыытыллар сылга. Онно ол хайысхата диэн бастакыта төрөөбүт дойдум Кэбээйи диэн Кэбээйи поэттарын хоһооннорун иккилии хоһоон ааҕан күрэхтэһэллэр. Өйтөн арааҕыы буолбатах манна бу туга элбэх буола. Иккиһэ буоллаҕына күнү туойабын диэн орто күн туһунан поэттар хоһооннорун эмиэ ааҕыыга. Үсүһэ буоллаҕына поэзия халандаара диэн 2023 24 сыллааҕы юбилейдаах суруйааччылар поэттар хоһооннорун ааҕыыга. Бу манна эмиэ элбэх дьиэ кэргэннэниин кыттыбыттара. Онон ааҕыыга көҕүлээһин барар диэммит биһи эмиэ испитигэр үөрэбит. Үһүс эйгэ бу фольклор ыллыгынан диэн. Ханнык баҕарар оскуолаҕа фольклорга болҕомто ууруллан билигин дьон үлэтин көрөбүт. Ол гынан биһиэнэ биир сүрүн уратыта диэн фольклорнай куруһуоктары, хомус куруһуогун, чабырҕах куруһуогун төрөппүттэр кэлэн ыыталлар. Бастакы б, төрдүс А, төрдүс Б, алтыс Б кылаастарга сүрдээх тахсыылаахтык үлэлээннэр республика айында тахсыылара баар. Аны олоҥхо эйгэтэ диэн бырайыакка мин бэйэм сүрүннэһэбин уонна төрөппүт Иванова Наталья Андреевна көҕүлэһэр театртан бу олоҥхо эйгэтин тэрийээрибит оскуолабытыгар былырыын олоҥхо хоһо аһыллыбыта. Онон онно оҕолор түмсэннэр өбүгэ оонньуутун оонньууллар. Бу холобур Тэбэнэт диэн ол театрбыт төрөппүттэрэ көҕүлээннэр былырыын биһи Сергей Васильев Мөҕүлүүр бөҕө олоҥхотун туруорбуппут. Ол инсценировка былааннаах курдук эрээри, оҕолор син бир олоҥхону толоруу навыктарын ылыммыттара. Ону тэҥэ олоҥхону дьиэ кэргэнэн толоруу күрэхтэригэр ити Өймөкөөннөр ыытар күрэхтэригэр кыттар куруук дьиэ кэргэттэрдээхпит, олор сайдан улахаттара улаатан бардахтар кыралара кыттыһан иһэллэр диэбит курдук бэлиэтиэхпин баҕарабын Егоровтар дьиэ кэргэттэрин. Онтон. Төрдүс хайысха бу ытык сирдэри саҥардыы диэн. Эһи бары билэргит буолуо, Кэбээйи Саха сирин хабыллар хаба ортотугар турар картаҕа бэлиэтэнэр. Оттон биһи Кэбээйибит нэһилиэгэ буола тулатыгар тоҕус күөллээх. Онон тоҕус ытык сирдээхпит бу бигэргэтиллибиттэр. Онон оҕолорбут итиннэ бэйэлэрэ анал экскурсиянан төрөппүт көҕүлээһинэн тиийэннэр сири-дойдуну үөрэтэн, ол хайдах тоҕо маннык ааттаммытыттан саҕалаан туох ханнык дьоннор олорбуттарын, дьэ оннук туохтааннар бэйэлэрэ видео устан, бэйэлэрэ монтажтаан, таҥаан таһаараллар. Итиэннэ били кэпсиир дьоҕуйдар хайдар буоллаан буолбат Оннук буоллаа дии. Туохха бараллар. Аны өссө биир эйгэбит бу туох тыл-өс тыл-өс өттүнэн билиини тургутуу атыннык иттэх олимпиада ыытыылара биһи оскуолабытыгар ааманнай 2020 сыллаахха Кэбээйиттэн бастакы анал үөрэхтээх поэт Иван Иванович Петров аатынан литератураҕа Петровскай ааҕыы олимпиадата итиэннэ оскуолабыта 27 сыл директордаабыт Егор Ильич аатынан бу тылга Эверстовскай өй-билии туруга олимпиадата ыытыллар. Уонна былырыын администрациябыт атыннык төрөппүт Терехова Евдокия Ильинична көҕүлээһининэн уонна төрөппүттэрбит сүбэлэрин өйөбүлүн ыламмыт төрөппүт уонна оҕо олимпиадатын ыыппыппыт. Онно барыта 16 дьиэ кэргэн кыттыбыта. Оны сүрдээх көхтөөхтүк кыттаннар бу манныгы салгыы ыытар балааннаахпыт диэн толкуйга олоробут. Өссө баар биһиэхэ ситим диэн бу сэттис эйгэ ситим диэн дьиэ кэргэн хаһыата. Бу буоллаҕына элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр бэйэлэрин үлэҕэ үөрэххэ олоххо уопуттарын бигэргэтэр сыалтан ити төрөппүт сүбэтин көҕүлээһинэн эмиэ тэриллибитэ. Ону эмиэ төрөппүттэр сүрүннүүллэр. Онно туох баар кылаас салайааччыта барыта кыттар. Бу хаһыат буоллаҕын хаһыат 12 балаһалаах Бу балаһаларын батын ааттыы барбакка, барыта оҕо сайдыытыгар, төрөөбүт тылга, ийэ дойдуга тапталы иитэргэ, төрүт сиртэн кым кыбытыллан уот саҕаллан бу киһи оҕо сайдан барарар туһуланар. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй бырайыактары иһиттибит. Онно маннык диэн ыйыталаахпын. Бу бырайыактарга төһө көхтөөхтөрүй төрөппүттэр? Бу проекпыт түмүгүнэн, марафоммут түмүгүнэн биһи маннык анонимнай ыйытыктары ыыта сылдьыбыппыт. Төрөппүттэргэ ону буоллаҕына сөбүлээбиттэр. Төрөппүттэр сөбүлээбиттэрэ биллибитэ. Оҕолор даҕаны. Онон то биһи ол үөрүүлээх буоллаҕа дии. Үлэбит оттон түмүктээх диэн сыана сыанабылга кэлбиппит. Оттон биһи оскуолабытыгар бу ордук хоһоон хоспоҕо уонна сэргэх эрэдэ ити эйгэ бырайыактара уонна ити бүтэһик ситим диэн дьиэ кэргэн хаһыата сүрдээх интэриэһи ылла. Оттон ити фольклор ыллыгынан олоҥхо эйгэтэ ити эйгэлэр уруккаттан ыытыллар буоланнар онно кыракый хаҥас сүүрээннэр киирбиттэр эмиэ маннык сэргэхсийиини таһаарда. Онон сүнньүнэн биһи төрөппүттэрбит баар буоланнар, кинилэр өйүүр буоланнар, оскуолабыт администрацията ханнык баҕарар методистка холбоһуктарбыт бу ийэ тылга болҕомто ууран оҕо киһи быһыытынан иитиллэн эллэнэн тахарыгар бу тыл суолтатын, дьиэ кэргэн өйөбүлүн, дьиэ кэргэнтэн батаһаҕалар буолла. Онно холто ууруллан үлэ хаҕаламмытынан биһи эмиэ сүрдээҕин астынабыт. Уонна итини бэлиэтээн этэллэригэр хайдах ис испититтэн үөрэбит бу хамсааһын таҕыста диэн онон үлэ билигин даҕаны барар күөстүү оргуйар. Бу бу проектар хыл ахсын барар тиһигим успакка хыл ахсын бараллар дуу эбэтэр бу анаан дуу бу улахан түһүлгэлэр дьарбаҥкаларыгар Биһи холобур бырайыакпыт сыллата ыытыллар бырайыакка кубулуйан. Ити туохтан орто ити өй-билии тургутук олимпиада туһунан этэр буоллах итини ардыгар маны сыл өрөтүөхпүтүн эмиэ сөп. Ол эмиэ били үлэ тэрээһиниттэн эмиэ буоллаҕа буолбат да. Быйыл буола Тимофей Сметанин 105 сылын туолла. Ону биһиги бары бэлиэтээммит эмиэ бу Сметанскай аҕаларбыт бу ый пятницатыгар били инникигэ хардыы конференцияны кытта силлиһиннэрэ ыытыллаллар. Күндү ыалдьыттарым, бүгүн кэлэҥҥит бэйэҕит интэриэһинэй баай кэрэхсэбиллээх баай бырайыактаргытын кэпсээбиккитигэр махтанабын. Үгүс улууска, үгүс оскуолаҕа, уһуйааҥҥа эһи бырайыактаргыт холобур буолуннар. Оннуттан биһиги сахабыт тыла тиһиги муспакка сайдан истин. Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр биһиги эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Бу кэнниттэн үһүс түһүмэххэ көрсүөхпүт. Онтон бу тылбыт күрэҕэ тылбыт суолтатын күрэҕэ эмиэ ыытыллар. WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйун. Күндү көрөөччүлэр уонна үһүс түһүмэх түмүктүүр түһүмэхпитигэр биһиэхэ үөһэ билиттэн кэллилэр. Ол курдук Герасим Александрович Егоров, Дмитрий Спиридонов аатынан Үөһээ Бүлүү улууһун гимназиятын саха тылын уонна литературатын учуутала, Бурхалей Степанович Макаров, удьуор утума тосхол сүрүннээччитэ, Уонна Егор Васильевич Ильин Дмитрий Спиридонов аатынан Үһэ Бүлүүтээҕи гимназия учуутала төрөппүт. Бу буолан ааспыт Майатааҕы дьаарбаҥкаҕа кыайылаахтарынан буолбуккут. Уонна бу хаамай көхтөөх улуус аатын уонна саамай кэрэхсэбиллээх бырайыактар ааттарын ылбыккыт. Баһаалыста кэпсээн Бу эһиги сүрүн үлэҕит бырайыаккыт ис хоһооно. Үтүө күнүнэн. Биһиги бу бырайыакпыт уруккаттан үлэлиир бырайыак буолар. Ону буолана бу биһиги бастаан бу сайын лааҕырга үлэлээбитим мин. Ити бырайыак бұл көмүскүүр тосхолбуту көмүскүөхпүтүн иннэ. Онно лааҕырбыт буоллаҕына Үөһээ Бүлүү кииниттэн, улуус кииниттэн аҕыс көстөөх эргэтэ турар ыраах Ытар нэһилиэк Трудовой диэн учаастак буолар. Ол учаастакка буоллаҕына кыһыннары сайыннары туохтар буолар, тэрээһиннэр буоллар, оҕолорго сыһыаннаах хаҥкы, индиэби курдук сайыҥҥы өттүгэр лааҕырдар үлэлииллэр үксүгэр. Онно ол биир лааҕырга лааҕырга сезон ыламмыт икки Икки сезон ыламмыт, биһиги үлэбитин хаалааппыт. Ол лааҕырбыт буоллаҕына өбүгэ ыллыктарынан диэн туойатаххына бу оҕолорбутугар саха тылын төрүт тылы иҥэрээри өбүгэлэр үгэстэригэр сыһыараарыбыт барыл оҥороммут үлэбитин хаалааппыт. Манна оҕолор сахалыы сиэргэ-туомҥа төрүт оонньууларбытыгар хайаабыттара. Мин ити тохтору көрбүтүм, хаартыскалары көрбүтүм. Тыаҕа өбүгэ ыллыктарынан диэн ойуурга, ону бу туох ытык хирдэринэн. Ханна хадьыбыттарын барытын көрдөрбүппүт. Бу ытык хирдэргэ холобура туох буолан ааспытын баһааран биэрбиппит. Экраҥҥа көрөллөр аха. Барытын барытын баһаарабыт уонна ти туох өбүгэ ыллыктарыгар диэн оруобуна ыһыахтар кэмнэригэр буолбута. Ол иһин буллаҕына ыһыахпытын онно бээтигэр ыспыппыт. Ыһыах сиэрин-туомун арыллыытын күнү көрсүү сиэрэ-туома уонна сахалыы төрүт оонньууларбытыгар күрэх ыыппыт оҕолорго. Ол түмүгэр оттон оҕолор эмиэ туох эрэ бэйэлэригэр туох кэлбит буолуохтаах дии саныыбын. Өйдөбүл. Оннук буоллаҕай. Хатуга диэн. Оннуттан айылҕаһа дьиэ айылҕаһа дьиэ курдук хонуктаах лааҕырта лааҕырбыт. Икки нэдиэлэни быһа хоно сытаммыт. Онно үлэлээбиппит. Эп онтон ол кэнниттэн дойдубутугар кэлбиппит. Лааҕырбытын түмүктээн, хабан, үөрэн-көтөн. Ол кэлэн бараммыт аны туохха үөрэх үлэһиттэрин дьаарбаҥкалара бэлэмнэнии диэн буолла. Манна оскуолабыт уруккаттан үлэлии олорор бырайыагын бырайыагынан кэпсиир буоллубут, кыттар буоллубут бу күрэххэ. Ол күрэхпитигэр ити лааҕырбыт үлэтин киллэрэн тураммыт үлэлээбиппит. Онно итиннэ лааҕырбытыгар тэҥҥэ үлэлэспит уол баар, биһиги оскуолабыт үөрэнээччитэ, үөрэҕин бүтэрэн кэлэн биһиэхэ тиһилээхтик үлэлии сылдьар Егор Борисович Борисов диэн ол уолу кытта бараммыт бу туохха кыттаммыт күрэххэ кыттаммыт бастакы миэстэни ыллыбыт. Онно бу барарбытыгар биһитини директорбыт Кардашевский Сергей Николаевич арыаллыы сылдьыбыта, барытыгар көмөлөһөн, ыйан-кэрдээн, барарбытын кэлэрбитигэр бэйэтин массыынатын таһан игин. Түгэнинэн туһанан киниэхэ эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт, холобура. Уонна ити лааҕырга үлэлээбит туох баар үлэһиттэрбэр эмиэ кыра дууһабыттан махтанабын диэх. Онто ол бу барыл буоллаҕына тугун туһунан хайдах аҕаламмытын туһунан бу Бурхалей Исмаилович Макаров кэпсэ. Кини бу тосхол үрүннээччилэриттэн биирдэстэрэ буолар. Баһаалыста тылы биэриэхин Бурхалей Ивановичка. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо. Онтон бу тосхолбут биһиэнэ ото эрдэ аҕаламмыта дигинэ 2004 сыллаахха Михаил Андреевич Алексеева атын республикатааҕы гимназияҕа мустан олоруммут сүбэлэһииттэн саҕаламмыта. Ол онно сүбэлэһэрбитигэр биһиэхэ сүрүн кынат буолар киһилээх этибит. Ол киһи буолунай Николай Павлович Корякин Уран Ньукулай диэн туох сүрдээх сир түннүө киһи оһуохайдьыт, ону таһынан көрөрү билэрэ да элбэҕэ, дьону түмэрэ, аламаҕайа. Кини сүрүннээн биһиги бу тосхо бултула түмсэммит үлэлээн киирэммит уонна аан бастаан дьэ хайдах гыннахпытына биһиги оҕону хахалыы тыыҥҥа чугаһатыахпытый диэн хана үйэ-хайа туппута. Ол сана үйэ-хайа тутары тоҕо онно тиийэн кэлбитэ диэтэхпитинэ оччолорго иитии оскуолаттан тэйитиллэн хаалбыта. Ол тэйитиллибит бириэмэтигэр хайдах эрэ туох баар күүһү барытын үөрэххэ үөрэххэ диэн курдук буолан хаалбыта. Иннигинэн биһиги токкуйдаан маннык алгы бардахпытына хайдах даҕаны бу оҕолорбутун куоттаран кээһиикпит онон тугу эрэ токкуйдаан көрүөхтээн көрүөххэҥ диэн бан сүбэлэспиппит сүбэлэһэн сүбэлэһэн өр куолулаһан бараммыт утум диэҥи тохтооппут тоҕус утумга тиийбиппит ол тоҕус утумҥа тоҕо тиийдибит буоллахпытына киһи бу орто дойдуга кэлэригэр хайаан даҕаны бу кэлэн баран туоххар олоҕуран киһи буолан тахсар. Ол туоххар олоҕуран киһи буолан тахсарыгар толкуйдаан көрүппүт аан бастаан эйгэ дьайар эбит киһиэхэ. Ханнык да киһи бу сиргэ кэлэн түһэригэр кимтэн даҕаны ыйыппаттар. Бу ыалга, бу сиргэ бу манна эн төрүүгүнэн түһэрэн кэбиһэллэр. Эн бу иһиргэ түстүҥ даҕаны бу эйгэ эйиэхэ дьайбытынан киирэн барар. Ол иһин эйгэ баар буолуохтаах диэн толкуйдаабыппыт. Ол толкуйдаан бу бастатан туран бу удьуор утумҥа эйгэ киириэхтээх эбит диэн буолта. Онтон иккиһинэн толкуйдаан көрбүт буоллаҕына төрөөбүт тылуһа хайдах даҕаны биһиги оҕону киһилии киһи гынан ииппэт эбиппит диэн. Ол иһин иккис утуммут төрөөбүт тыл буолан тахсыбыта. Үһүс утуммутунан төрүччүгэ тиийэн кэлбиппит, тоҕо да киһи кимин тугун хантан туралааҕын билэр буоллаҕына, кини киһилии киһи буолан сайдан тахсарыгар сүрүн тирэх буолар эбит диэн быһаарбыппыт. Ол курдук бу саха аһа төрүт бу дьарыга, ону таһынан бу итэҕэлэ барты муллан тоҕус утуму таһаарбыппыт. Ол тоҕус утумут бэйэтин иһиттэн өссө тоҕустуга арахсар иннигинэн барытын холбоотохпутуна биһиэнэ сүрдээх элбэх тоҕус даҕаны үскэ таһааран кэбистэхпитинэ тоҕус тоҕус 81 иитэр үлэ үлэтэ тахсан кэлбитэ. Ол иитэр үлэни ылан токкуйдаан көрүппүт аан бастан туран 2011 сыллаахха дьэ тосхолбутун бүтэрин кэбистибит. Ол бүтэрэн баһырыттахпытына онну-манны көрдөрөн кэпсии сатаабыт, кэпсээбиппит, дьоҥҥо быһаара сатаабыппыт. Араас бу туохтарга кэмпириэнсийэни кыттыбыппыт. Ол ырыттахпыт 2013 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ саҥа оскуола аһыллар диэбиттэрэ. Ол саҥа оскуолаҕа дириэктэринэн Юрий Васильевич Кынатов анаммыта. Ол кини биһиэхэ ыҥыртаан ылан баран, кэлин кини биһигиник да бииргэ гимназия үлэлиһи дьиэбит буолан, тугунан дьарыктаммытын билэр буолан, оскуоланы хахалыы тыыннаах оскуола оҥоруохха диэн ыҥыртаан ылбыта. Ол ыҥыртаан ылбытыттан саҕалаан 2013 сылтан дьэ бу удьуор утумунан бу оскуола үлэлээн киирэн барбыта. Ол үлэлиирбитин аан бастаан биһиги били эйгэ бар буолуохтаах диэнтэн оскуола ис көстүүтэ тас барааны барыта хахалыы тыыннаах буолуохтаах диэн тутулла турар оскуолаҕа дьону киллэрээһин буолбута. Ол киллэрээһиҥҥэ биһиэхэ улахан көмөнү Федосия Васильевна оҥорбута, оччолорго кини министр этэ, үөрэх министрэ. Кини Ироевтааҕы кытта билсиһиннэрэн, Ироевтаах онно кэлэннэр көрөннөр истэннэр туох сүрдээх үчүгэй ис барааннаах оскуола тутуллан тахсыбыта. Эйигин оҕолорбут харааныттан оскуола киириэхтэриттэн сахалыы эйгэҕэ баар буола түспүттэрэ. Ол сахалыы эйгэҕэ баар буолан хаалбыт оҕолору биһиги тута төрөөбүт тылга сыһыарыахтаахпыт диэн икки сорук туруорбут уонна сахалыы эҕэрдэлэһиини киллэриэххэ диэн. Оҕо барыта, киһи барыта «Здравствуйте» дии кэми биһиги дьэ хаатар куһаҕана үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданан буолуохтаах диэн күн аайы сарсыардаттан саҕалаан киэһэҥҥэ диэри оҕолорбутун кытта оннук иилээн саҕалаан барбыппыт. Ол үлэбитигэр биллэн турар төрөппүттэр улахан төһүү күүс буолбуттара. Төрөппүттэр уу хайдах даҕаны биһиги маны тугу да оҥорор кыахпыт суоҕа ол иһин оскуолабыт аһыллаатын кытта. Аҕалара туспа мунньан, ийэлэрэ туспа мунньан, эбээлэрэ туспа мунньан кэпсэтии бөҕөтүн ыыппыппыт уонна түмсүү тэрийтэлээбиппит. Ол түмсүүлэр тэриллибиттэрин түмүгэр оскуолабыт иһигэр дьэ биһиги баҕабыт хоту удьуор утумунан үлэ салҕанан барбыта. Ол туһунан төрөппүт киһи быһыытынан Егор Васильевич билиһиннэриэ. Егор Васильевич. Түгэннэн онтон төрөппүтэр быһыытынан буолла да бэйэм эмэ учууталбын, учууталлыыбын. Бу билиҥҥиннэн гимназия. Тон туох диэхпиний хайысха чахчы элбэх. Ол ол эрэн мин кыратык ис хоһоонун курдуга ис хоһоонун быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Холобура, билигин арый отон олохпут тэтимэ сүрдээх уларыйа турар буолла дии. Уларыйыы-таларыы элбэх тэрэ уонна тон хаамыыта даҕаны, хайысхата даҕаны араас ба. Ол иһин эмиэ төрөппүттэргэ төлөлүүр араас көрүҥнэри толкуйдар хин бир хайа да оскуолаҕа баалларын курдук хин бир бааллар. Хин бир бааллар эп. Онно бэйэтэ онтон уустуктардаах даҕаны бэйэтэ үчүгэйдээх даҕаны. Онон араас хайысханан үлэлэ үлэлэспиппит ону. Мин кыттыспытым да баар, кыттыспатах да тохторум бааллар, ону билэрдии эттэхпинэ оттон билэрдии эттэхпинэ хас даҕаны үрдээх үчүгэйдик хата хатабыллаахтык хаҕаламмыт хаҕалааһыннары кэпсиэхпин сөп холобура. Кэпсээ. Оннуттан үллэстэ таарыйаттаха билигин дьэ холобура бу Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин Үөһээ Бүлүүнү ылан көрдөххө билигин тыа хаһаайыстыбанан эрэ олорор нэһилиэк ботах бар. Сүрдээх араас эйгэҕэ үлэлииллэр, төрөппүттэр бары араас тэтимнээх үлэлииллэр. Ол иһин хайдах гынан бу оҕолуун алтыһар эйгэни үөскэтэр киһи диэн толкуй онно сытар. Оннуттан оҕолуун алтыһыы диэн төрөппүт оҕо отон оҕо оскуолаҕа бу билиини ыла ылыытын таһынан этэргэ дылы бодоруһа алтыһа кэлэр буоллаҕа дии. Ол иһин ол онно эмиэ кыттыһан үлэлиэххэ диэн буолбута этэргэ дылы. Билигин ити сүрдээх балысханнык хайдыы барар тэтим түргэтиир кэмигэр Оннооҕор бу диэн эттэххэ, оттон оҕону оонньуурга даҕаны үөрэтиэххэ наада курдук буолар. Бииргэ оонньуохха наада буолар этэргэ дылы. Оҕолор биһитин бииргэ оонньуурга үөрэтэллэр. Дьэ уруут урукку бэйэм эдэр аҕа быһыыт өттүбүттэн хаҕалаатахха этэргэ дылы билигин. Оҕолору кытта бииргэ оонньуур били бары эйгэтигэр баар буолуохха наада буоллаҕа дии. Той бырахсыыта буоллун, холобура, той бырахсыыта буоллун, киберспорт буоллун ол курдук холобура аҕалар түмсүүлэрэ оннооҕор оҕолорго киберспорт өттүтүгэр эмиэ кубок интэриэннэр үрдэҕин үлэлэтэ артахтара дии чемпионаттары күрэхтэрин ыыталлар. Онтон хаамай улахан тэрээһиҥҥит ханныктара атытылыхытытай? Улахан тэрээһиннэр диэн биир өттүнэн холобура оскуола уонна төрөппүт алтыһыытын быһыытынан кубок директора диэн эмиэ улахан тэрээһин баар буола сылдьыбыта. Кубок директора онно ити арый били ковид иннинээҕи кэм инньэ гынан ол онно дьиэ кэргэнинэн кэлэн күрэхтэһэн эмиэ урукку маарынныы сыһар күрэхтэр буолан үрдээх көхтөөхтүк саҕаламмыттара. Оннотон улахан тэрээһин диэн мин холобура арый күннээҕи түбүккэ тохтоон аһыахпын баҕарабын. Холобура элбэх баа тэрээһиҥҥэ оҕо били ийэ тыл тула өттүн эттэххэ үрдээх элбэхтик алтыһар иһэрэ оскуолаҕа кини төрөппүт дьиэ үлэннэри толууруга көмөлөһөр буолбатах буолла дьиҥинэ. Батта. Биир эйгэҕэ сылдьар, биир бииргэ алтыһар, бииргэ үлэлэһэр, холобура биир бэйэм өттүбүн этэр буоллахпына айанньыт диэн туристическай клуб диэбит курдук хамсааһыннаахпын. Ол оскуола өйүүр уонна төрөппүттэр өйүүллэр. Итиннэ төрөппүт ол хайаан даҕаны бэйэтэ барсан походтаһар иин диэн буолбатах. Өссө сорох түгэҥҥэ төрөппүт барсара наадата да суох курдук буолар этэргэ дылы. Оҕолор кытта тэҥ мин педагогпун буолар, мин учууталбын бу. Мин маны кыанабын диэн ылынабын ба. Мин үлэлиибин холобур. Мин түмүк биэрэ сатыыбын. Итиннэ оҕолорго кытта сылдьабыт, онтон төрөппүт алтыһыта диэн тугуй диэн буоллахха, холобура, чэ, прием быһыытынан коллегаларбын үллэстии бэрээдэгинэн эттэххэ, холобур, улаханнык хаатыскаласпаппыт уонна хаатыскалары ыыппаппыт. Ол, ол ити боростуой худургу прием үллэстиэхпин баҕарабын, ньыманы. Ону ол ырыттахпына хас да күн сылдьабыт иһин буоллаҕа дии. Холоро төрөппүттэр хаатыска эрэйиллэр. Хаатыска эрэйиллэр, хаатыска ыытаҕыт, ыытаҕыт, ыыппаппыт. Оҕолор эмиэ ыыппаттар, хоруйан. Ким да ыыппат, кэлэбит, кэлэн баран эмиэ ыыппаппыт. Инньэ гынан төрөппүт оҕотун кытта алтыһар, кэпсэтэр, эргэстэһэр тугун. үөскэтэ хатыыбын бэйэм холобура Ыйыталлар буолар. А ыйыталлар хайдах ыртыгыт. Ол хартыска Мин буоллаҕына справка курдук үчүгэй хайысха хуруйан биэрэбин маннык били били хүнньэ маннык буолла диэн уонна үчүгэй диэн биллэрэбин буоллаҕа дии. Онно дэлби кэпсэтэллэр, оҕолор дэлби кэпсииллэр. Онтон оҕолор өттүлэрэ бэйэлэри чуобаат кэлэннэ кэпсииллэр эми. Биир эмитэ инник тэрээһиҥҥин, инник тэрийиигин кэпсээн аас. Холобура, илдьэ бара сылдьыбыккын. Ити тэрээһиҥҥэ үөрдэрэ диэн холобура маннык баар. Егор Васильевич, Егор Васильевич, мин этэбин да диир. Оҕо, көрү миэхэ дьонум хаппыкылан биэрдилэр диир холобура. Ол эмиэ көрдөххө кыра курдук буоллаҕа дии. Дьонум хаппыкылан биэрдилэр диэн үчүгэй ханаатын кэпсиир. Эбэтэр төннөн иһэннэр оо блин тиийдэхпинэ дьонум бирэски буһарбыттар диир холобура маннык буһарбыттара буолуо диир. Ити итиннэ гынан холобура төрөппүт оҕотун бэлэмниир, төрөппүт оҕотугар долгуйар, кэтэһэр, төрөппүт оҕотун үөрэ-көтө көрсөр уонна алтыһар. Холобура биир худургу ньыма буоллаҕа этэргэ дылы. Онно ити олус үчүгэй дии саныыбын холобура. Ол аата төрөппүттэр өттүгүтүттэн бу кэпсэтии эйгэтин үөскэтэр. Элбэхтик алтыһыахха наада дьиҥинэн. Урут даҕаны үчүгэй баатык куруук алтыһаллар диэн буотах буолла дьиҥинэн. Урут даҕаны төрөппүт барыта үлэлии дьарыта буолла. Урут оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык көлүөнэлэр хитимнэһэн тураллар ба. Кыралар улахаттартан үөрэнэллэр ол курдук бара турар. Билигин ол хитими арый быстаҕас соҕус ба. Оҕолор бэйэлэрэ бэйэлэригэр сылдьыахтарын сөп, кыра бөлөхтөр арый кыччаатылар ахсааннара. Аҕыйах үс-түөрт да буолан оонньоотохторун үчүгэй баатык сылдьаллар холобур. Ол иһин ити массовай оонньуулары тэрийээһинтэн хаҕалаан холобура учуутал быһыытынан эттэхпинэ, төрөппүт быһыытынан эттэхпинэ, ити курдук тэрийээннэри сөпкө оонньотор ол эмиэ оннооҕор ол кэм тирээн кэллэ холобура судургутук эттэххэ дьигинэн оҕо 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 сааһыгар төрөппүттэрин кытта бэйэтин төрөөбүт тылынан кэпсэппэтэҕинэ бу таптыыр, кими эрэ сөбүлүү көрөр кэмигэр бу ийэ тылынан кэпсэппэтэҕинэ уонна кини хаһан кэпсэтиэй? Онно ол кэнтэ кини кэпсэппэт, онон баһаалыстаттан ийэ тыл тула кэпсэтии буолар буоллаҕына, итиннэ оҕо бу оҕо сааһыгар хахалыы кэпсэтэн хааларын отой утары уһукка наада. Оҕо Холобура, художественнай тылынан кэпсэтэ хаһан баар үөрэниэҕэ. Оҕо омук тылынан даҕаны чуобаатык кэпсэтэ үөрэнэр. Ол мөккүөрэ суох, ол ийэ тылынан хайдах төрөппүттэрин кытта кинилэр тылларынан кэпсэппэт оҕо кэнники бэйэтигэр ыарахан. Оҕо кэпсиир уонна кэпсэтэр эйгэтин тэрийиэххэ наада. Тэрийэн биэрэниэххэ наада. Бу холобура итиннэ көрдөххө маннык диэн бар. Ити төрөппүттэр Бу оскуолаҕа оҕобутун аҕалан биэрдибит төбүттэ диэн буолбакка, төрөппүт оскуолаҕа кэлэн бу оскуоланы кытта бииргэ алтыһан үлэлиир буоллаҕына, иитии үлэтэ ордук, оҕону иитэһэн ордук табыллар эбит диэн көрө сылдьабын. Ону өскөтүн биһиги төрүм онно туохтан этэбин Холобура биһиэхэ аҕалар мунньамман кэпсэттэхпит аҕалар мустан баран кэпсэтэн кэпсэтэн баран дьэ дьэ маннык гыныаха маннык гыныаха маннык гыныаха диэн дьэ оргуйан туран кэлэллэр. Ол оргуйан туран кэлбиттэн кытта киилэр ортолоруттан биир киһи тахсан кэлэр хайаандаан. Бу киһи тахсан баран, бу кини иилээн-саҕалаан түмэттэн, дьэ, үлэ бөҕөтүн үлэлииллэр. Ол аата төрөппүт кыһаллар буоллаҕына, төрөппүт баар буоллаҕына, төрөппүт бу оскуола иһигэр киирдэҕинэ, оскуола үлэтэ сэргэхсийэ уонна оҕону кытта бииргэ сылдьыһыы, алтыһыы, кэпсэтии тахсан кэлэр эбит. Ону биһиги төрөппүттэр өйдүөхпүтүн наада уонна төрөппүттэр онно ыаллананнар оскуола ото чугаһыахтаахтар. Оччоҕуна оҕону иитиибит сүрдээх судургутуйан хаалар. Ону биһиги иитиини наһаа уустугурдан кэбиһээтибит. Иитии диэн дьигини хахаларга хайдай хака былыр-былыргыттан оҕону батыһыннара сылдьан. Бэйэтин батыһыннара сылдьар, батыһа сылдьан аҕатын ийэтин батыһа сылдьан кини бу киһилии киһи буола иитиллэн тахсар. Ол эйгэтин олохтооһуну биһиги оскуолаҕа киллэриэхтээхпит. Онно төрөппүттэр сыстаннар, оҕолоругар чугаһааннар оскуола үлэтин иһигэр киирэн хаалыахтаахтар. Олну иһитистэхпитинэ биһиэхэ наһаа үчүгэй үлэ тахсан кэлэр. Холобура, баарыҥҥы ыйытыытыгар эргиллэн холобур, били ханнык үчүгэй тэрээһин баар этэ диэн ыйыппыт Онно ити сонор күрэҕэ. Сонор күрэҕин туһунан этиэххэ сөп. Онно биатлон уонна ити сонор диэн оонньуу күрэҕин буккуйан ити төрөппүттэр көҕүлээһиннэрин көҕүлээһиннэринэн буолбут тэрээһин. Онно хас да сыл буолбута. Ол түмүгэр онтон Олун тэрийэр аҕа бэйэтэ оттон туох буолбута, тренер буолбута, мастер буолбута, инник оскуола киниэхэ мэтирэх буолбута холобура. Оҕото буоллаҕына мастер буолбута. Онно тэһит курдук төрөппүт көҕүлээһинин кииннэрэ билигин тэриллэн эрэллэр дии үчүгэй баатык үрүннэнэн республикаҕа биир гына. Ол оннук үлэлэһии эмиэ оскуола, биһиги оскуолабыт эмиэ эрдэ. хаҕалаан төрөппүттэри мунньан ити курдук эми отой үлэлэһэ сатыыр. Ону бу үлэлэһэ сатыырыгар форма көрдөөһүнүгэр сүрдээх элбэх тик эмиэ таһынааҕы оскуолалардыын, аттыбытыгар баар улуустардыын уонна үөс сирдэри кытта баран холобур ылан үлэлэһэ сылдьабыт. Ол курдук холобура учууталларбыт Новосибирскайга баран, Москва гимназияларыгар, Санкт-Петербурга, Смоленскайга баран опыт ытыстаһан кэлбиттэрэ. Бэйэбит эмиэ Новосибирскайга уонна туохха школа будущего диэн Краснодарга бар, Калининградка бар. Сүрдээх үчүгэй оскуоланы холобур курдук көрөн кэллибит эмиэ. Ону көрөммүт Һэргээбиппиттэн биһиги оскуолабыт. Ол оскуоланы кытта төһө даҕаны бу хаамай арҕааҥҥы оскуола буоллар, биир тэтимнээхтик, биир тыыннаахтык баран иһэрин көрөн сэҥээрдибит холобура. Онон олохпут сайдыытын кытта тэҥҥэ баран иһиэххэ уонна эмиэ араас формалары ылынан тэҥҥэ бииргэ үлэлээн иһиэхтээхпит. Халид Степанович, бу студияҕа альбом бөҕөтүн илдьэ кэллигит. Бу туһунан баһаалыста. Биһиэхэ оскуолабыт өссө биир хаҥа сүүрээн курдук удьуор-утуму көмүскээһин диэннэхпит. Ол удьуор-утуму көмүскээһин диэн тоҕо киирбитэ диэтэхпитинэ, оҕо бу оскуолаҕа киирэн баран 11 сыл устатын тухары ким буоларын бэйэтэ ким буоларын бэйэтэ билиэхтээх диэн. Ол ким буоларын билээһини биһи барытын кылаастарынан аттарымын үчүгэй оҥорон астыбыт, ол оҥорооммут туохха таҕыстыы буолха. Бастакы кылааска кэллэҕинэ киниэхэ хордох биэрбит. Эн бэйэҥ ааккын, бу ааккын эйиэхэ тоҕо биэрдилэр уонна маннык ааттаах дьоннор кимнээх баалларый, бу маннык ааттаах киһи хайдах киһи буолуохтааҕай диэн. Ону кини дьиэтигэр ийэтин аҕатын кытта үчүгэй барды оҥоронно бэлэмнииллэр. Ол бэлэмнээн кэлэннэр оскуолаҕа кылааһын иниир тахсан кэпсиир. Онтон иккис кылаас кэллэҕинэ аны мин дьиэ кэргэним диэн буолар. Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиир, онно дьиэ кэргэнин ийэтэ, аҕата, толору ааттара, тугу үлэлииллэрэ, бииргэ төрөөбүттэр кимнээх буолаллар барыта сырдатыллан хаалар. Салгыы бардахпытына аны Мин улустам диэн көрдüm. Аҕатын өттүнэн аймахтара, онтон ийэтин өттүнэн учуордар оннук баран иһэр. Салгыы алтыс кылаас, бэһис кылаас тиийэр олорор уулуссам кэлэр, онтон олорор нэһилиэгим кэлэр, онтон бүтэһигэр тиийэн бу улууһум диэн буолар уонна холобура саха эрэ диэн тиийэн түмүктэнэн хаалар. Ол аата бу мин диэн, мин кимминий диэнтэн саҕалаан саха эрэ диэҥҥэ диэри бу бу оскуола үөнэр 11 сыл устун тухары бу курдук паапкаҕа барытын түмэн бүтэрэригэр сүрдээх үчүгэй материаллар тахсар. Онно кини бэйэтин аатыттан саҕалаан кимтэн кииннээн, хантан хааннаан, туохтан тууралаан барытын билэн тахсар. Итинник гынаан биһиэхэ холобура маннык киллэрбит төрөппүттэр наһаа сөбүлээбиттэрэ. Тоҕо диэтэххэ били төрөппүттэр этэллэр. Биһи кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын үчүгэйдик билбэт диэн. Дьэ маны үөрэтэрбитигэр дьэ биллибит диэн. Бу хос-хос эһэбит ким эбитий? Биһи дьобутут туох дьоннор бааллар эбиттэрий диэн. Онон сүрдээх үчүгэй бөйлө, ону төрөппүттэр маны сөбүлээтилэр, оҕолор даҕаны үөрэ-көтө көмүскүүллэр уонна маннык үлэттэн көрдөххө, оҕолорбут тахсан кэлэллэр. Кинин удьуордарыгар эгэн араас дьон барыта баар буолан тахсар эбит. Ону кинилэр ол били үөрэтэ сылдьаннар бэйэлэрин төрүччүлэрин, бэйэлэрин төрүт өбүгэлэринэн киэн туттуу тыына уһуктан кэлэр. Мин эһэм холобура, хос эһэм үлэтэ холобура Санкт-Петербурга быыстапкаҕа турбут эбит диэн кэлэн кэпсииллэр. Ону истэмэ соһуйаҕын. Бу мен икки жүз бастыгы үһүс төрдүс класс оҕотун диэн кэпсээтэҕинэ наһаа да үчүгэй төрүччүлээх оҕо эбиккин кытаат эн эмиэ оннук буолуохтааххын диэн киһи оҕону тэптэрэн биэрдэххэ оҕо онтон саҕыллан баҕардар инникитин бэйэтин олоҕун оҥостор идэтин булан кэбиһиэн сөп. Оннук Ол сүрдээх үчүгэй. Уонна маны кэпсэтэ. Бу биһиэхэ буолана утум диэн хаһыаттаахпыт оскуолабыт иһинэн таххар. Бу буолана бастакы балаһа тугун көрөҕүт, бастакы нүөмэр диэххэ. Бу маны буоллаҕына бүгүн бүтэриппиппит көҕүлээһинин оҥоһуллубута. Улуус типография төрүөйүр буолан көмөлөһөн кыра бытаххайыгар күлүк туохтаан чэпчэтии оҥорон маннык таххарата бастакы балаһа туохтара хаһыаттарбыт. Онтон ол кэнниттэн туохха оскуолабытыгар туох типография аранаммыт бу маннык цветной кумаханан таһаарар оҥостоммут бу бэйэбит маннык таһаарар булбуппут. Онтон ыла бу ый аайы таххар маннык туохтаахпыт. Чиэппэр аайы таххар маннык хаһыат. Көрөөччүлэргэ бу оонньуубут түмүгүн биллэрэн кэбиһиэм. Бириэмэ бүтүөн иннинэ уонна эппиэттэрин таһаарыаҕын, көрүөҕүн. Биһиги бастакы түһүмэхпитигэр Василий Сметанин устудьуон бэйэтин оонньуутун биллэрбитэ. Кыайыылааҕынан Оксана 89 24 175 77 37 нүөмэртэн суруйбут көрөөччүм. Кыайда бу оонньууга үс сыыһалаах. Сөп, онон баһаалыста бу Саха көтөрүһүтүнэ хампаанньаттан бу кэлэҥҥин, кэлэҥҥин бу тыл, тылдьыттары, тылдьыттары кэлэн ыларгар, бэлэххин тутаргар көрдөһөбүт. Уонна түмүккэ ыалдьыттарбыттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу маннык майгынныыр үлэлиир хамсыыр оскуолалар бааллар доо уонна дьэ бу кыайыылааҕынан арааһата наһаа дириҥ дириҥник хорутуулаахтык үлэлии олорор оскуола диэннэр арааһа биэрбиттэрэ буолуо. Манна бэйэҕит туох санаалааххытый? Баһаалыста. То бу биһи оскуолабыт маннык үлэлиир оскуола элбэх буолаа дьигинэ хахайрүннэн. Оннук. Онон биһи оскуолабыт бу бырайыагынан үлэлээбит арыллыаҕыттан үлэлии сылдьар. Онон буоллаҕына уонна ол бырайыак туох тосхолбут иһинэн наһаа элбэх туох баар хайысха бар. Ол хайысханы үлэлиибит, барытын хабаммыт. Олоро ол түмүгэр маннык кинигэ таһаарабыт. Бу сыл аайы тахар кинигэ, альбом диэн Бу сүүс илиистээх буолар. Манна туох туох баар тэрээһин оскуола иһигэр булбута барыта манна киирэр. Маны баарын эмэ көрдөрөн аһарбыппыт, кэпсээбиттэрэ. Маннык онон-манан арыйан көрдөххүнэ, маны уонна Тамара Афанасьевна диэн биир учууталбыт туохтуур билиитинэн бэйэтэ хоруйар. Хаарсканы сыһыаран, бу бэйэтэ уһуруйан. Холобура билигин бу барта компьютерга айан хааллыбыт бу бэчээттибит, онтон бу барта илиинэн хоруллар. Бу барта илиинэн хоруйар. Тамара Афанасьевна Данилова диэн бу кини бэйэтэ оҥорон үчүгэй баһытык түмүктүүр. Күн аайы манна эбэн иһэр кара-каралаан. Ыл аайы маннык оскуолаба тарыллыаҕыттан маннык уончус туохтаахпыт. Олус үчүгэй. Бүгүҥҥү бу түмүктүүр түһүмэххэ Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн ыалдьыттаатылар, оскуолаларын үлэтин хамнаһын кэпсээтилэр уонна бу ийэ тыл түһүлгэтигэр кыайыылаах оскуола буолбуттара. Эҕэрдэлиэҕин уонна бу элбэх оскуолаҕа, элбэх уһуйааҥҥа бу дириҥ үлэ холобур буоллун уонна хаһан даҕаны ситимин быспатын, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турдун. Ыалдьыттарбар махтанабын, олус дириҥ кэрэхсэбиллээх үлэни оҥоро сылдьаргытын хаһан да умнуман уонна онтукайгытын салҕаан иһин. Күндү көрөөччүлэр биэрини түмүктүүбүн. Аныгыс биэригэ көрсүөххэ диэри.